Арезерв иҟоу аруаа ркоманда штабтә азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы. Ҳара аус ҳуеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Араҟа еизахьеит Тҟәарчал араион иаҵанакуа арезервистцәа зегьы. Уажәы-уашьҭан аҳәынҭқарра ахада дызҭатәоу авертолиот тәараны иҟоуп абри ижәбо адәаҿы. Уи иааира зегьы азыԥшуп. Аԥсны Ахада дызҭатәаз авертолиот данҭыҵ, аруаа рахь иҿынеихеит. Иара иҳәеит, иахьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа шыхадоу. Ҳара еснагь ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳазыхиоуп. Аԥышәа змоу аруаа шәрацәаҩуп. Шәԥышәа еиҵагылоу абиԥарақәа ирымыжәдалароуп, иҳәеит Ахада. Иахьа абра шәыҟазаара ҳара ҳажәлар даҽазныкгьы аадырԥшуеит Аԥсынреи ажәлар рышҟа ирымоу агәыбылра, афырхаҵара, ауаҩра, аԥеиԥш азхәыцра. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абарҭ имҩаԥаҳго арратә аҽазыҟаҵарақәа, арратә ҽазыҟаҵарақәа иаанхо, еибашьра ҟамло ҳажәлар аԥеиԥш бзиа роуаат. Анаҩс аруаа дрылсны аԥсшәа реиҳәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аветеранцәа. Дара ҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабаа азы. Иахьа абиԥарақәа еимыжәдо аҳәынҭқарра ахьчара аусқәа ирыхәо рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада аветеранцәа данрыҿцәажәоз. Шәџьабаа мыӡаат, аветеранцәа, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иаажәгаз ҳажәлар, аиааира зцу ажәлар, убри аныҟәгашьа, ақәшәашьа Анцәа иҳаиҭаат. Ҭабуп даараӡа, аманшәалара Анцәа ишәиҭаат. Макьана Анцәа ҟаумҵан иҟалар, абра иҩбо аӡәгьы даагылаӡом иахьынӡаҳалшо. Исымбои, исымбои. Шәааира ҳаигәырӷьеит. Шәаргьы иахьыжәбаз Тҟәарчал ауааԥсыра маҷуп, еиҭаҵхьеит ҳәа ус агәаанагарақәа ыҟоуп, аха аҿар бзиа еиҵааӡаны иҳамоуп. Тҟәарчал аханатә аахысгьы Аԥсны ахьчаразы, аԥсуа жәлар рықәԥараҿ есқьынгьы аԥхьа игылан аибашьраан иаадырԥшыз хәыҷи-дуи иахҟьаны ақалақь иахҵоуп, аҳаҭыр ду Аԥсны ақалақь фырхаҵа ҳәа еиҵагылоу аҿаргьы, араҟа иахьа игылоугьы, аринахысгьы шәаргьы ҳаргьы ҳрықәгәыӷыртә иҟоуп, шәыхьӡалагь ҳаргьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа иаадырԥшуаз актив рзыҳәан. Анаҩс Аԥсны Ахада Кәтолҟа амҩа дықәлеит, уаҟа имҩаԥысит аиԥылара. Тҟәарчал арезерв иҟоу аруаа рзы акоманда штаб зыҟаҵарақәа зхы алазырхәуа ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аизгарақәа дара ирнаҭо шырацәоу, изныкымкәа ус еиԥш аус рхы шаладырхәхьоу. Хымԥада, Аԥсны ахьчара ианаҭаху аамҭа азыҳәан ҳахиазароуп зегь рыла. Уажә иахьала акәӡам ҳхы аналаҳархәуа, Тҟәарчал араион 11 қыҭа рхы аладырхәуеит, Ҵабал аҩада рхы алаҳархәуан. Тҟәарчал араион иаҵанакуа арезервистцәа аҽазыҟаҵарақәа иазыхиоуп. Иахьа аҽеизгара иамшын, егьырҭ амшқәа рзы ҳҽеихшаны ҳазыҟаҵарақәа ҳрылагоит. Уи иаҳнаҭо аԥышәа анаҩсан ҳхы аарԥшра ҳалнаршоит, рҳәон азыҟаҵарақәа ирылахәыз. Нас гәыԥла зегьы-зегь шоуп, актәи абригада, нас ара ҩ-баталионк аҵанакуеит, иҟоуп, нас, иара ақалақь аҩныҵҟа, иаҳҳәап, аибашьра алагозар, территориальная оборона ҳәа ахьӡуп уажәы урысшәала иуҳәозар, уи нас ихьчатәу аҭыԥқәа зегьы-зегь аанкыланы, аӷа дкылсны даламло, иахьӡу ахырӷәӷәарҭақәа зегьы-зегь иаҳдыруеит, нас аҩныҵҟа иалахәқәоу 3-4 шықәса, нас уажә хәыҷык иныҟәахьоу зегьы-зегьы рдыруеит, акы аалеит, иахьцатәу аҭыԥ зегьы-зегьы еилырганы иҳамоуп. Ҳара иҳамоуп ашьха аганахь иныҟәартә иҟоу агәыԥ, ихыҵны ицоит, иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны, нас адырра ҟаҵаны, нас еиҭа гәыԥ хагаланы, абас, нас ари иара иҟоуп, иахьа мацара акәымкәа, ари шықәсык аҩныҵҟа, нас Аԥсны аҳәынҭқарра уажә амра агылара аганахьала иҟоуп имҩаԥаҳго ас еиԥш иҟоу арраҵара. Егьыс, нас аҩныҵҟа ҳара ҳанеизынхо, ҳхаҭа имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым ацәҟьа кыдҵан аихсрақәа егьи аныҟәарақәа егьи. Абас, ари зегьы-зегь ҳазыхиазароуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аиқәырхаҩцәа, аҳақьымцәа, ашьаҟауаа, атехника, аҳартиллериа уҳәа ахырхарҭақәа рацәаны ахархәара зухоит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан. Аԥсны Ахада дызҭатәаз авертолиот дтәеит Кәтол ақыҭан. Атәыла ахада игәеиҭеит актәи абригада арезерв аруаа аҽазыҟаҵарақәа ишырзыхиоу, абригада аилазаара, иара убасгьы азыҟаҵарақәа рзы шаҟаҩы еизаз. Атәыла ахада изеиҭеиҳәеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Лизберт Порцхологл. Гәыглеи. Бадра Гәынба арезерв аруаа ацәаҳәа иахьықәгылаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшуа ауаажәларратә позициазы. Шәара шәыбжьара ирацәаҩуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ишәымоу аԥышәа изызҳауа абиԥара ишрымажәдо ала агәрагара сымоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Ҳреспублика акәша-мыкәша аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаӡам. Қырҭтәыла анапхгара иахьа уажәраанӡагьы аибашьра иаламгарц азы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵармҩӡац. Убри еснагь агәаҽанызаара аҭахуп, иҳәеит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ. Ари хықәкыла уахәаԥшуазар, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара, ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаара аӡбара иазкуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа зхы алазырхәыз зегьы. Ара ишәылагылоуп аветеранцәа, 32 шықәса раԥхьа Аԥсны аџьабаа ду инҭагылаз, ахлымӡаах ду инҭагылаз, зхы-зыԥсы еибеигӡакәа ҳажәлар зыхьчаз, аиааира ду ҳзаазгаз. Ара ишәывагылоуп шәыҷкәынцәа, абиԥара ҿыцқәа, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра, агәыбылра, афырхаҵара рышәҭоит. Сгәы иаанагоит, иахьа инаҳгӡо аусқәа уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш иахәап ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Қырҭтәыла иахьа уажәраанӡагьы аиқәшаҳаҭра, аҭынч еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарымҩӡацт. Уи иаҳәо рацәоуп, уи иаҳәо 30 шықәса раԥхьа ҳҳәынҭқарра зҭагылаз ашәарҭарақәа џьаргьы имцацт. Иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазароуп, ас еиԥш иҟоу агәҭакқәа аӡәыр иоуазар. Ҳара инаҳгӡо ҳҽазыҟаҵара, уи акомандирцәа реизыҟазаашьа, русеицушьа, атехника ахархәара, абџьар даҽазныкгьы ҳнапаҿы икны алҵшәа бзиақәа аарԥшроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа ҳхы анрылаҳархәа, ари иаанарԥшуа рацәоуп. Иҟалааит аҭынчра, иҟалааит аманшәалара Аԥсны! Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Очамчыра ақалақь ахь. Араҟа араион ақыҭақәа зегьы рҟынтә арезервистцәа еизахьан, иазыԥшын атәыла ахада даазго вертолиот ааира. Уи антәа ашьҭахь Аԥсны Ахада диԥылеит Очамчыра араион ахада, иара изеиҭеиҳәеит аруаа зегьы еизаны ишыҟоу, анаҩс рҿынархеит ацәаҳәа иқәгылаз азыҟаҵарақәа ирылахәхо аруаа рахь. Араҟагьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аруаа дрыдныҳәалеит, иҳәеит аиԥш зеиԥшу азыҟаҵарақәа аҳәынҭқарра ахьчаразы ишыхадоу. Анаҩс Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан аҭыԥан имҩаԥыргараны иҟоу аусқәа шҵоу. Уи атәы дазааҭгылеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Лизберт Ԥорцхологлы. Ари аҽазыҟаҵарақәа мҩахысуеит хҽазааҵратә атәқәа рҿы. Избанзар, ара иалахәхоит бжь-бригадакгьы, ихазтәи аполк Тҟәарчалтәи. Абарҭ зегьынтәырак ахысрақәа егьи финальный ҳәа изышьҭоу етап ҟалоит уаҵәашьҭахь, Ҵабал Елыртәи аполигон, Аҽымарда Гагратәи араион аҿы. Аибашьра сара сахаануп, салахәыртә еиԥш ақәра сымамызт. Избаз рацәаӡоуп, исаҳаз рацәаӡоуп аибашьраан. Аҿар ҿыц зшьапы ихызго рганахьала, нас, ишеизатәу, иахьеизатәу, анцәа иумҳәан, џьара шәарҭарак ҟалама, хы шымҩаԥгатәу, абри зегьынтәарак абҩыза аҽазыҟаҵарақәа роуп иаазырԥшыша. Агәаанагара сымоуп, ус еиԥш, иҵегь инарҭбааны, еиҭах ҳгәы ҳҽанҵаны, азыҟаҵарақәа еиӷьны аԥхьаҟа амҩаԥгара шыҟало ҳәа. Аԥсны Ахада аруаа дрылсны аԥсшәа реиҳәеит, ирзеиӷьеишьеит раԥхьа ишьҭоу аҽазыҟаҵарақәа рҿы аманшәалара. Уи ашьҭахь Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ имҩа хан Гәдоуҭаҟа. Араҟагьы арезерв иҟоу аруаа ацәаҳәа иқәгылан, араион ақыҭақәа зегьы рҟынтә еизеит мҽхакы ҭбаала. Ар рполковник Роман Цыгәба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит еизаз аруаа рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо, иҳәеит азыҟаҵарақәа арратә техника шаладырхәуа. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ аруаа рахь ихы рханы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит, иҳәеит ҳтәыла ашәарҭадара ҳара ҳнапы ишану. Хәымш иалагӡаны иҟало арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыслоит уахгьы-ҽынгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Давид Аҩӡба, Рамо Камкиа, Давид Ҳашыг, Ада Мырџьениа, Алиас Корсаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.